Governu konsege halo alterasaun ba Lei Enkuadramentu Orsamentu no mós Lei Tributária nian. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Aderito Hugo da Costa, informa asuntu ne'e hafoin entrega proposta orsamentu retifikativu tinan ne'e ba Parlamentu Nasionál, kinta-feira, loron 10 fulan Agostu tinan ne'e. Aderito Hugo esklarese, objetivu governu halo alterasaun ba lei rua ne'e tanba liga ho mudansa ba sistema ne'ebé nonu governu komprometidu iha serimónia tomada pose ba membru governu dasia atu simplifika sistema finanseiru Timor nian, nune'e labele iha burokrasia demasiadu. Kompostu iha proposta orsamentu retifikativu ne'e alterasaun ba lei rua seluk. Ida mak Lei Enkuadramentu Orsamentu ninian, ida seluk mak Lei Tributária. Ninia tansá mak halo alterasaun ba Lei Enkuadramentu Orsamentál i Lei Tributária tanba liga ho mudansas ba sistemas ne'ebé ke nonu governu komprometidu iha desde tomada de pose atu halo hadi'a ba mai simplifika sistema finanseiru Timor nian, para nune'e ita labele iha burokrasia ida demasiadu, i mós iha dixiplina ba uzu orsamentu ho kuidadu. Entaun, ne'e mak governu hakarak halo mudansas ba sistema regras orsamentál nian através de alterasaun ba Lei Enkuadramentu Orsamentál i mós Lei Tributária. Imi hotu hatene katak tansá mak ita fó atensaun ba lei rua ne'e atu simplifika. Ida segundu, tributária, liga ho taxa ne'ebé ke governu komprometidu ona iha ninia diskursu, iha ninia deklarasaun, juga dari xefe do governu, katak atu hatún rejime taxa ne'ebé ke hasa'e iha tinan liubá iha orsamentu atuál agora ne'e. Imi hotu hatene ona, taxa ida prinsipál lima ida taxa de importasaun, ne'ebé ke hasa'e iha rejime anteriór 2,5 ba 5. Iha proposta ne'e ami aprezenta tun fali ba taxa ida 2,5 hanesan rejime anteriór. Atu fó resposta ba preokupasaun povu ninian, públiku ninian, kuandu sasán folin sa'e iha liuliu em jerál ba importasaun, taxa de importasaun ninian. Segundu, governu mós aprezenta ho hanesan kompromisu ne'ebé halo atu mós taxa, fila fali ba taxa normál ba importasaun sira ba materiál açúcar, açúcar. Iha Lei Enkuadramentu Orsamentál, iha artigu 10, ne'ebé atu halo ajusta, enkuantu Lei Tributária iha artigu 2 mak halo ajustamentu. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.